syariah yang bertugas dari pukul 7 hingga 12 siang. Di sini saya akan melakukan gerakan berupa itu bantu efektif dan tujuannya itu untuk mengeluarkan spiritus yang ada di tenggorokan Bapak. Sebenarnya Bapak boleh sebutkan nama dan tanggal Bapak? Tindakan ini berlangsung 5 sampai 10 menit ke depan, Pak. Apakah Bapak bersedia? Ada yang tidak, Pak? Baik, perawalannya lengkap. Menutup sambilan dan mungkin minum udara 3 detik dan ditahan 2 detik dan menghembuskannya dengan mencuci 8 detik. Itu dilakukan sebenarnya 3 kali, Bapak. Pas batuk yang lainnya Bapak disuruh untuk Bapak saya menghitung 1 tarik nafas Bapak 1, 2, 3 tarik nafas Bapak nanti tahan sedikit hembuskan lagi Bapak tahan detik hembuskan lagi Bapak sekali lagi Bapak tahan hembuskan Baik Bapak, tindakan selesai.